Salut à tous, c'est Ken et je vous retrouve pour un nouveau stream slash vidéo pour Genshin Impact, encore une fois. Parce que c'est marqué dans le titre de la vidéo. Et aujourd'hui on va faire l'événement qu'on avait commencé la dernière fois pendant la quête d'histoire parce qu'on était obligé. Mais cette fois on va se concentrer sur lui parce qu'il n'y a pas d'autres quêtes en cours. Enfin du moins intéressantes. Donc... le test de bravoure, ça je sais pas ce que c'est, ça c'est un autre événement mais je crois qu'il est pas doublé. On le fera après si celui-là est pas trop long. C'est parti. Le test de bravoure, c'est par ici. Ah oui, dans la fameuse forêt, forêt, voilà. Oh salut Blo, t'arrives au bon moment j'ai envie de dire. Enfin, pas forcément, parce que du coup, je vais pas parler pendant les quêtes, enfin, pendant les cinématiques, mais... mais je vais me taper toute l'histoire de l'événement. Ah, j'imagine bien que t'as déjà fait tout de ton côté, mais... moi je suis à la bourre. Bon, ils ont toujours été sinistres ces... ces bois. D'ailleurs, joyeux Noël à tous ceux qui voient ça en vidéo ou en stream. En espérant que vous avez passé un bon réveillon. T'as besoin de t'entraîner toi aussi? とびっきりのアイデアを思いついたぜ。お前らは普通に肝試し大会に参加して、俺様がその道中で隠れながら、タイミングを見計らって、お前らを脅かす。そんで、お前らが俺様の人を脅かす腕を評価するんだ。よし、早速準備するぜ。お前らに俺様の実力を見せつけてやる。 Toujours aussi perché, lui. J'espère juste que ça prend pas 3 heures. Parce que j'ai pas vraiment envie de passer 3 heures. Bonjour madame. あなたたちも肝試し大会に参加しに来た方ですか?そうだぞ。その服、お前、もしかして鳴神大社の巫女か?ええ。私には見えます。お二方の身にまとっている黒い霧から不吉なオーラが漂っています。 何も知らずにここに入り込むなんて、うっかりすると暗闇に飲み込まれてしまいますよ。ふふふ。こいつ本当に巫女なのかよ。なんだその不気味な笑い方は。今ならまだ引き返せますよ。3つまで数えますから。3、2、1。 Ils sont pas trompés un peu de saison, ça aurait pas dû sortir à Halloween ça plutôt. Bref. ちょっとした試練として考えていただければ、あまたの階段も平和そうな日常から始まるものですからね。焦るべからず、疑問を抱くべからず、深く考えるべからず。 お二方がここに入った瞬間から
すべてが定まっているのです。つかの間の安らぎをゆっくり楽しんでください。第1回の試合は間もなく開始してしまいますが、あなたたちは仲間を見つけましたか？やっとオイラにもわかる話になったな。仲間。イヒヒ。オイラたちは最高の仲間だぜ。あら？でも、名簿を見るとあなたたちは一人の参加者として登録されているようですが、旅人とパイモン、そう書いてあります。つまりもう一人を探して手を組む必要がありますよ。いきなり仲間探しかよ。イットのやつが消えていなかったらあいつと組めたのに。どうすればいいんだ？私の知る限りまだ相手の決まっていない選手がいるようです。探してみるのはいかがでしょう。でもお早めに済ませて帰ってきてくださいね。試合開始までに組になれなかった場合は失敗と判定されますので。そんな、早く近くを見て回ろうぜ。Est-ce qu'il faut qu'on en choisisse un ou est-ce qu'il faut qu'on aille voir les trois? Bonne question. Kazuha, Ayaka ou Guru? On va aller voir le chien. Bonjour le chien. Tabibito, Paimon!まさかここでお前らに会うとはな。私もそうねえ、パキラベセドワラ。大会に参加しに来たんだぜ。ゴローもそうなのか？まあな。俺はもともと八重堂に今月の月刊漢字の返信を提出しに行ったんだが、まさかあの狐女もいるなんて。あいつから肝試し大会のことを聞いて、試すように勧められたんだ。もともとあまり興味はなかったんだが、あいつが。渡辺島の大将たる者がまさか怖がっておるんじゃあるまいな、なんて言うから俺はうっかりあいつの挑発に乗ってしまったんだ。ここに来てから後悔し始めた。ここはまさに罠だらけの地だ。なんだか不吉に聞こえるぞ。予感がするんだ。森にはいろんな待ち伏せがいて、一歩足を踏み入れたが最後失敗の局面が待っているような。あの狐がどこか暗いところに隠れて俺のことを嘲笑おうとしているかもしれない。それだけじゃない。写真を撮って渡辺島に送ろうとしているに決まってる。寸五宮様曰く、伏兵に遭遇した時はその勢いを避けるべし、避けられない場合援助を求めるべし。お前らに会えたから俺の盤面にはまだ天気があると見たな。俺と組んでくれないか？J'ai pas envie de passer une plombe à choisir, donc on va dire oui. Puis à choisir, je préfère avoir un chien avec moi que. Puis en fait, le. Ayaka. J'ai pas d'affinité particulière avec elle. Kazuha, j'aime bien, mais il est un peu overcoté. Donc autant y aller avec Guru, vu qu'on fait pas grand chose avec lui de base.これでまた一緒に戦えるな、戦友。お前がいてくれればもう何も怖くない。Puis ça se trouve faudra faire les trois donc. 思い通りにさせはしない。On verra. J'ai trouvé un chien. Je veux dire un partenaire. どうやらお相手を見つけられたようですね。ちょうど試合も始まります。では、肝試し大会の1回戦で探してきてほしいものを発表しますよ。その名も、団子牛乳です。団子牛乳？玉木さんからご提供いただいた団子牛乳が、現在、鎮守の森のとある場所に置かれています。方向を示す道しるべが置かれていますが、分かれ道もございます。また、道中ではあらゆる怪しいことが発生するかもしれませんので、くれぐれも
ご無理なさらず。退出はいつでも可能です。準備ができたらどうぞ始めてください。行こうぜ。他の人に先を越されないようにな。Ah, tu sais, récemment, j'ai vu l'existence d'une personne disparaître et une autre être réécrite. Alors, c'est pas deux, trois fantômes qui vont nous faire peur. Quelle est cette atmosphère ? 噂によると、昔、とある軍隊があった。彼らは行軍の際に森を通過し、人気のない森に大量のごちそうが並んでいるのを見つけた。ちょうど兵糧が不足していたので、兵士たちはそのままそこに居座って食べ始めた。すると突然、そこら中から血のような色をした目玉がいくつもこちらを見つめていることに気がついた。J'aurais pu rester sur le chemin, mais on dit toujours de ne. Tout va bien. Oui, mais encore. Ah oui, d'accord. Aveugle man. Abruti. そうだったのか。びっくりしたぜ。オイラたちが一番早く見つけられるなんてな。でもこんなにたくさんあるんだし、少しくらい飲んじゃっても平気だよな。本当に大丈夫なのか。団子牛乳は時間が経つとまずくなるから、とりあえずオイラたちが飲んでみようぜ。 本当にうまい。お土産に買って渡墨島に持ち帰りたいくらいだ。兵士たちもこんなうまい飲み物を飲めたらきっと喜ぶはずだが、団子牛乳は長期保存できないらしいからな。残りは半分こしよう。そろそろ帰らないとな。行くか。Attends, je crois avoir vu quelqu'un que je connais. 友達なのか？話しに行ってきたらどうだ？俺は邪魔しないでおこう。残りの団子牛乳を提出しておくぞ。また一緒に肝試し参加しような。Oui, fais donc. Moi, je vais aller voir une marionnette.あなたたちでしたか。ミコからここで肝試し大会が開催されていると教えられたのです。それで気分転換してこいと勧められましたので。そうだったのか。それでエイは肝試し大会を楽しめたのか。いえ、特に変わりありません。私は何も怖くはなかったのですが、むしろ一部の参加者が私の姿をビクビクしていたようです。ミコのやつ、
まさかわざとエイを送り出して人を脅かそうとしたわけじゃないよな。Moi aussi j'aurais peur si je me promenais dans une forêt et puis que je voyais Emmanuel Macron sortir de derrière un arbre. Bon, je lui donnerais 2-3 coups dans les côtes, mais bon, ça faut pas le dire. Oui, c'est bien son genre. これでお前もこの回の勝者だぜ。これは以前一緒に飲んだことのある飲み物ですね。ではいただきます。実はここに来てから馴染みのある気配を感じているのです。それはもう懐かしいと思えるほどに。馴染みのある気配？下の砂浜へはもう行きましたか？Non, pas encore. 先ほど近くを散策していたところ、砂浜に空き地があるのを見ました。そこには見覚えのある遊び道具が置かれていました。ざっと一通り眺めてみたのですが、どうやら空中に浮かぶ板で球を打ち、事前に設置された元素ブロックに命中させる遊びのようです。空き地遊芸という名のようでしたので、空き地跳ね遊びから派生した遊びではないかと推測しました。少し昔のことを思い出しました。ああ、c'est la nostalgie, ça c'est normal. 何だそれ？ À la fin d'année, tout le monde est nostalgique. 標的に命中させるという昔のお祭りで流行った遊びです。誠も昔、空き地跳ね遊びが好きでした。あの頃は百鬼がまだいましたし、稲妻の夜も今よりずっと賑やかなものでした。妖怪たちはよくお祭りを開きました。大勢で集まって、お酒を飲んではしゃいだり、即興で演奏したり。それって、常に堂々と美味しいものをいっぱい食べられるってことか？そうです。妖怪たちは自らのお祭りを三千花祭りと名付けていました。誠と一緒にそのお祭りに参加したことがあるのですが、誠はとても面白がっていました。残念ながら過去は放映のように去っていきましたが、再び似たような遊びを見られるとは実に心躍ることですね。面白そうな遊びだな。オイラも遊んでみたい。もし興味があるのでしたら、砂浜のところで試してみてはいかがですか？先ほど私が行った時にはまだ修理中のようでしたが、さほど時間はかからないでしょう。やったー。では私は先に天守閣に戻ります。巫女から今回の肝試し大会は3周あると聞きました。最後まで走り通せるといいですね。いえ、あなたたちでしたらきっと最後まで走り通せるでしょう。そんなの当たり前だぜ。な、信じていますよ。それにしても砂浜でやってる遊びのことなんかアヤトから聞いてなかったよな。本当にシャブ業が主催しているものなのか。そう考えるとなんだか怖くなってきたぞ。肝試し大会のせいでオイラ今もまだ体がこわばってるんだ。とにかく第1回戦はこれで終わりのはずだ。ひとまず戻ってみようぜ。Oui, faisons ça. D'abord, je veux voir si est-ce que j'ai fait tout ce que j'avais à faire avec ce truc? C'était quoi? C'était celui-là?
Ça doit être bon, je pense que ça devait faire apparaître ça. Bref. Enfin, pour le moment, les épreuves sont... Les épreuves sont faciles.私役としてのテクニックなかなかのもんだっただろう。どうしよう。おや、ずっとお前の後ろに隠れてたから、イットのやつが出てきたのなんか。J'ai pas vu non plus. J'ai entendu que sa voix.登場するたびに相手は慌てふためいて逃げてたぜ。俺様も自分にこんな才能があるとは気づいてなかったぜ。だがちょうどいい。今度こそ子分どもに俺様の凄さを見せつけてやる。あいつらがどの道を通って戻ってくるか、俺様はすでに把握済みだからな。道中に待ち伏せして盛大にビビらせてやろうじゃないか。考えるだけで興奮を抑えきれなくなってきたぜ。どうだ、お前ら準備ができたら出発だ。Mais oui, allons-y. Suivez la lumière, comme il disait. Enfin non, n'allez pas vers la lumière. Enfin, ça dépend. Des fois il faut, des fois il faut pas.この辺りのはずだ。急げ、俺様と一緒に隠れろ。来たぞ来たぞ。一体どんな風にあいつらを脅かすつもりだ。そりゃもちろん、あいつらが来たら揃って大声を出しながらここから飛び出してビビらせてやるに決まってる。子供っぽいやり方だな。d'accord。 はいはい、舐めてもらっちゃ困るぜ。方法はシンプルだが、俺様にはあいつらの考えは全部お見通しなんだよ。あいつら今は絶対つまんねえなとか、早く帰りてとかほざきながらのんきに歩いてるはずだ。今のあいつらはまさに無防備そのものだぜ。それにここは暗いから、突如草むらからピンピンした人間が3人も現れたら脅かされるに違いねえ。奴らの反応が追いつく前に俺らは撤退して次の待ち伏せ場所を探すんだ。Mais oui, bien sûr. シッ、聞こえるか？誰かが来てる。こりゃ間違いなく俺様の子分どもだ。三つ数えて一緒に飛び出すぞ。3、2、1。わあ。お前らは。まさか。ひょっとして。お化けだ。待て。もう逃げなくていい。お前にも見えたんだよな。あいつら絶対人間じゃなかったぞ。肝試し大会の階段が本当になったんだ。どうすればいいんだ。オイラたちもう幽霊に取りつかれちゃったんじゃないのか。パイモン、お前ってそんなに臆病だったのかよ。お前の方が先に逃げたんじゃないか。どの面下げてオイラのことを笑ってるんだよ。そりゃお前がお化けだって叫んだからだ。俺様は無意識にまずはお前らを安全な場所まで連れて行こうとしたんだぜ。なんせ本当の幽霊はすごく怖い。俺様の拳も全然効かねえからな。C'est un peu débile, on en a déjà aidé des fantômes en plus. Donc je vois pas de quoi on a peur, mais bon. ふと
思ったんだ。あいつらも逃げてっただろ。つまりあいつらも俺らのことを怖がっているっつうことだ。それで俺様は冷静になったんだ。で、冷静になってからこう考えた。あいつらは本当に幽霊なのか、ひょっとしたら誰かが人をたぶらかそうとしてるんじゃねえのか。Oui, ou juste des enfants avec des masques. いやいや、そりゃないぜ。さっきの試合の時、俺様は鎮守の森を一通り回ったんだ。シャブ業の連中が用意した仕掛けは全部見たぜ。あの3人は決してシャブ業側の人間じゃねえが、なんかあの姿妙に見覚えがあるっつうか、なんつうか。よし、戻ってもう一度確認だ。え、戻るのかよ。でもまだほんの少しだけど、あいつらが本物の悪霊だって可能性もあるだろう。今戻ってしまったら俺たち食べられちゃうかもしれないぞ。安心しろ、ファイモン。心配ならここに残ってていいぜ。俺様は旅人と一緒に確認してくるからね。本当か？やったぜ。Mais c'est plus dangereux de rester ici toute seule. そうだった。前に八重堂で買った小説に確か書いてあったぞ。事件を調査するときに行かないからなっていうやつは大抵次の被害者になるって。いやだ。おいらも行く。お前らのそばから離れないぞ。よし。あいつらはさっきあっちの方向に逃げていったようだ。一体どこまで逃げたかわからねえが、手分けして探そうぜ。でもそれじゃあお前の方が一人きりになっちゃうぞ。探偵小説ではそれもすごく危険なんだ。俺様を心配する必要はねえよ。俺様が本気を出せば向かうところ敵なしだぜ。嫌な予感がするぜ。お前のことをここまでビビらせるなんて、どうやら人を脅かすことにおいてはそれなりの心得があるやつらみたいだな。今回やつらを捕まえたらきっちり勉強させてもらうぜ。じゃあ俺様は先に行かせてもらう。イットのやつまた勝手なこと言って行っちゃったぞ。オイラたちも本当に行くのか。Allons voir. そうだな。行ってみるしかないよな。でも先に約束してくれ。もし何か怖いものに遭遇したら一刻も早く逃げるだろ。Le seul truc effrayant ici, c'est toi, Paimon. C'est effrayant à quel point tu fermes jamais ta gueule.C'est pas trop tôt. よく聞け、3人の臆病者め。おいらはすでにお前らが見えてるんだぞ。早く出てこい。うわー、なんでここに人がいるんだよ。声も出さないでいるからびっくりしたぜ。Je le reconnais, c'est le méchant de Demon Slayer. Ah non, pas du tout. C'est Michael Jackson. Je crois que tu peux pas être encore moins précis que ça. 君たち、
私に声をかけたの？おい？私に声をかけたの？ここに来るべきじゃなかったのよ。私に近づくべきじゃなかったの。命が惜しければ早く離れて。じゃないと君たちの魂は永遠にここをさまよい続けることになるわ。同じ過ちを繰り返さないで帰って、帰れ。Non, je suis quelqu'un de bienveillant, et vu que je connais l'histoire de Flowerfell, je sais qu'il faut tendre la main aux jeunes filles qui ont des fleurs dans les yeux. Ça finit toujours bien. Tu veux pas rejoindre mon équipe la prochaine fois que j'invoque, toi ? Espèce de connard égoïste ? Oui, oui, c'est à toi que je parle, Ezou. Je sais qui t'es. Hein ? Qu'est-ce qui t'amène ici ? Ne me mangez pas, je suis avarié. Debout, debout, t'as dit qu'on ferait des knackis. Pardon, j'ai les mauvaises rêves. Oui, elle était habillée bizarrement et elle tenait des propos bizarres. Ça devait être un fantôme, c'est rien. どうやら僕の推測した通りだね。肝試し大会の裏には何らかの事情がある。さっき僕がどうしてここにいるのか聞いたでしょ？まだその質問に答えてなかったね。実は僕はある依頼を受けてその調査に来たんだ。依頼？そうだよ。つい最近砂浜でおかしな遊びを発見した人がいてさ。砂浜の遊び？それって、A が言ってた、秋津遊戯ってやつのことか？おや、どうやら君たちもそれなりに事情を知ってるみたいだね。あの遊びは少し前にひっそりと解放された。そして、何人か偶然その遊びをやってみた人たちから面白いって評価されたんだ。でも砂浜には話を聞いて集まってきた見物客以外には誰もいなかった。例えると、道端に屋台が一つ増えてるのに天使の姿がどこにも見えないって感じだ。さらに変だったのはこの天守なき屋台は通常通り営業してたってとこだ。砂浜に来た人は告知板に声をかけるだけで遊ぶことができるように。Tu veux dire comme tous les autres événements avant? Vraiment étrange. 幽霊なのか？人々もそう言い伝えるようになった。その噂は少しずつ広まっていき、やがてたたりだって話になったってわけさ。噂はだんだん本当のことみたいになってきて、そこに行く度胸のある人も次第に消えていっちゃった。それで天領奉行は最初、その一部エリアの砂浜を封鎖し、真実を解明して噂を論破しようとしたんだけど、社奉行の方が一足先にここで肝試し大会を開催したんだ。もともと近づく勇気のなかった人々も砂浜の遊びはシャブ業が肝試し大会のために用意した肩慣らしの余興だと思うようになって、恐怖心を捨てて再びここに集まってきた。でも僕は知ってる。あの遊びは花からシャブ業とは無関係なんだ。つまりシャブ業はたたりがあるって噂を知ってたくせに、わざわざここを選んで肝試し大会を開いたってことか？アヤトのやつ、頭が切れるやつじゃなかったのか？一体何考えてるんだよ。さあ、彼の考えを推測するより僕は自分の目の方を信じようかな。さっき依頼を受けたって言ったでしょ。実は砂浜で例の遊びをやってたら
そこに数時間も閉じ込められてしまった人がいたんだ。彼の話によると、どの方向に向かって進んでも結局元の場所に戻ってきてしまったらしい。しかも仲間はすぐ近くにいたのに、彼のことが全く見えなかったんだってさ。聞いただけで怖いぞ。彼が何かを隠しているのは明らかだったけど、仲間の証言は手に入れた。つまりこれは事実だった。しかもこの一件が原因で、ますますたたりの噂は本当だと思われるようになった。シャブ業が肝試し大会を開催することを公表するまで、その砂浜に近づく勇気を持つ人は一人もいなかったんだ。誰が砂浜であの遊びをやれるようにしたんだろう。シャブ業はなぜそれを隠そうとしたんだろうか。この真相が知りたいってのもあって、僕は進んで調査に来たんだ。僕のことは気にしなくていいよ。君たちと一緒に行動すると目立ちすぎるから、まずは一人で調査してみる。君たちも気をつけてね。僕が見た限りでは、大半の人はここで起こることについて何も知らされていないみたい。だから、ヤブヘビを避けるためにも、できるだけ他の人には話さない方がいいと思う。Le salaud, même pendant un event, il veut pas rejoindre mon équipe. C'est pas gentil tout ça. Mais encore. Ah, oui, d'accord. Et bon, on va faire les quêtes, on fera l'événement après. Terminer d'abord les quêtes requises, oui, bah d'accord. Ah, mais c'est pas doublé! Qui dit pas doublé dit rien à foutre. Bon, en gros, ils veulent nous montrer comment jouer, des fois qu'on soit pas assez intelligent pour trouver comment jouer. Non mais logique, hein, logique. Faut pas oublier que la moitié des utilisateurs d'informatique sont débiles à souhait. Pour ne pas dire les trois quarts. Pour ne pas dire 90%. Oui, c'est un casse-brique. Vous pouvez choisir des modificateurs, d'accord. Appliquer l'élément pyro, hydro, cryo, électro. Déclencher des rafales. On peut jouer en mode multijoueur. Je suppose qu'il faut que je fasse une partie. Deux, trois... Ok, il doit y avoir trois quêtes du coup. Coïsageur copieur. Ok, pourquoi pas. Un mur de protection, d'accord. Si, ça prend le cryo. Cryo, hydro, pyro. Il n'y a pas de loli hydro. Non, pas hydro. Vent, du coup. Hop. Donc ça, c'est le mini-jeu, d'accord. Heizo a dit ce que Miko ne connaît pas. Un peu plus foudre, d'accord. Perçage pour percer.
J'aimais beaucoup les casse-briques quand j'étais plus jeune. Je faisais que ça sur mon téléphone. Oui, et glace pour percer. Merde, Abrutix. Je préférerais faire ça différemment, mais bon. Pas toujours ce qu'on veut dans la vie. Ok. On fera tout ça plus tard, hein. Là on va se concentrer sur l'histoire. Tum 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 tum. Que se passe-t-il encore ? Oui. Nope, j'ai vu personne. やつらを見失っちまったんだな。だが大丈夫だ。俺様は新しいプランを思いついたからね。どんなプランなんだ？忍ぶのやつがDUEで勉強して帰ってきた時、ある言葉を教えてくれた記憶がある。確か何かの虫が伺い、何かの鳥が後ろにいる的な。 C'était pas la menthe attrape la cigale alors que le moineau guette. So, cela là. Omae mo shinobu kara kiita ka? Zenkai, ore sama wa hito o odokasu koto ni muchou ni naru amari, gyaku ni ano hito o taburakashite ta renchu ni odokasare chimatta. Konkai, ore sama wa mazu chikaku de jōkyō o mite, aitsura 3 nin ga dete tara, ore sama no hou kara kishū o kakeru tsumori da ze. Ma, omae ra no hou wa torieizu zenkai to onajiku 安心して肝試し大会に参加すりゃいい。じゃ、また後でな。あいつ、またいきなりどっか行っちゃったぜ。でも、あいつの計画は確かにいいかもな。オイラたちの方もミコのお姉さんのところに行って肝試し大会の2回戦に参加しようぜ。Oui, faisons ça. C'est qu'elle est juste à côté. Ofutakata, kimodameshi taikai de no 1 kai me no shouri. Omedetou gozaimasu. C'était facile. Shikoku dorodoro no shinjitsu ni mata ippo chikazuku koto ga dekimashita ne. Hatashite kore wa ii koto nano deshou ka? Sore tomo warui koto nano deshou ka? 意味不明な話はそこまでにしとけよ。それより、オイラたち、さっきすごく怖いやつに会ったんだぜ。そうなのですね。どうもありがとうございます。肝試し大会の主催側にとって、すごく怖いという嘆きのお言葉は、ある種の褒め言葉ですので。そうじゃないぞ。この肝試し大会に、 何かおかしなやつが紛れ込んでるって言ってるんだ。そのことで何か不都合でも？
肝試し大会にまつわる話はあなたたちも聞いたことがあるはずですよね。Ça parle de boucle d'oreille perdue? 大会に参加するすべての人の気持ちはとても複雑なものです。心の奥底で恐怖を抱く対象が目の前に現れることに怯えながらも普段と違う刺激を味わえることを期待しているのです。しんとした真っ暗な森の中にその期待に応える何かが存在しているというのは至極当然のことではありませんか。今あなたたちの後ろで凶悪な笑みを浮かべる怪物があなたたちの振り返る瞬間を待っているように。Mais y'a rien derrière nous, à part l'eau. Sasuga desu ne. Donc il y aura Thomas, Sayu. J'ai pas vu le troisième. Omedetou gozaimasu. Kimodameshi Taikai no dai 2回戦は間もなく開始します。お相手の方はいかがですか？あれ、オイラたちすでに。確かに前回あなたたちは素晴らしいご活躍で勝利されました。そのままの組で勝負したいというお気持ちも理解できます。しかし残念ながらこの肝試し大会では毎回新しい仲間と共に挑戦する必要があるのです。もし試合が開始されるまでに。ああ、もう分かってるぞ。試合開始までに組めなかったらそのまま退出扱いになるって言うんだろ。近くにまだチームを組んでいないやつがいるかどうか確認してみようぜ。Bon, je te demande pas qui est-ce que t'as pris à ce tour-là. Mais bon. Chacun ses préférences. Mais bien sûr. そうすれば怖くなくなる。でも目をつぶると寝入ってしまう。前回はいきなり飛び出してきた牛の頭の大きな魔物にびっくりして慌てて木の後ろに隠れた。目をつぶってしばらく隠れるつもりだったがあんまり暗いからうっかり寝てしまった。目が覚めたのは試合が終わった後だった。牛の頭をした大きな魔物って牛尾のことか。そしたら2周目で節とチームを組んでくれる人がいなくなった。それはかわいそうだな。お、ちょっと待てよ。そういえばさよはなんで肝試し大会に参加しに来たんだよ。驚くと背が伸びると聞いたから。どんな方法だよ。どう聞いても怪しいぞ。本当かどうか説もわからない。でも背が伸びると聞いたからには試してみたい。さゆはまだ相手がいないんだろ。どうする、さゆと組むか。Sayu, j'aimerais bien devenir ton partenaire pour le jeu. Hontoka? Setsu to issho ni mawatte kureru no ka? Yokatta. Demo, Setsu ga mata nete shimawanai you ni, Setsu kara me o hanasanai de kure. Kowai kedo, konkai wa kowai no ni mukiyau to omou.Oui, on fait comme ça. Je dois trouver quoi cette fois? Son nom est 扇です。
扇っていうとオイラも知ってるあの扇子のことか。シャブ業の当主自らお選びになった扇は今鎮守の森のとある場所で静かに眠っています。さて導きの準備はすでに整いました。しかし森に潜む暗闇も迫ってきています。持ちこたえられそうにない時は諦めるのが一命を取り留めるための道かもしれませんよ。諦めたりなんかしないぞ。さあ出発だ。おい、やろうぜ。Alors que la dernière fois, je suis parti. Non, je peux pas les ramasser alors que c'est tellement rare. Ne jamais suivre le chemin. On m'a toujours appris qu'il ne faut jamais suivre le chemin. スミレウリだ。出た。普段はいつもここに隠れて寝てる。ここには怖いものはないはずだ。安心してくれ。よかった、やっと安全な場所に。さゆ、あの彫像ってこっちを向いてたか。Mais c'est ce que je me disais, oui.の寝場所ももう安全ではなくなったのか。早く逃げないと。おこりゅう、トンソー。Hey, mais c'est qu'il y a de la musique ici. Faut que je récupère ça. Vite. 道しるべはこっちを指している。早く戻ってこい。ずっと走ってきて、喉がカラカラだぞ。でも。何か飲み物を買おうぜ。賛成だ。誰かいるか。おかしいな、なんで誰もいないんだ。この屋台なんだか不気味な雰囲気が漂っている。うわ、そう言われてみるとオイラもそんな気がしてきたぞ。やっぱり早く行こうぜ。Il a fumé, explique. Il me dit utilisation élevée du processeur alors que je suis même pas à 80%. Enfin, plutôt, il me le dit quand je suis à 80%, c'est débile. 80%, c'est parce que j'appelle élevé, quoi. Bon, j'avoue que juste pour Genshin Impact. Enfin, quoique, j'ai beaucoup de trucs ouverts, mais en vrai.Oui, tu as un peu grandi, Sayu. Tu as une feuille sur la tête. Quand il y a du vent, tu grandis. そしたら、肝試し大会の第2回戦はこれで終わりか？終わりだな。オイラたちまた勝っちゃったぜ。ヒヒヒ。よかった。ふう。力が抜けたら眠くなる。イットはまだ怪しい奴らを追いかけてるのか？オイラなんだか心配だぞ。ちょっと探してみないか？それじゃあ、セツは先にうちわを持って寝に帰るから、ヌシラも。Ils essayent de nous faire peur avec la musique, hein, mais ça marche pas. Hein.
早く逃げろ。いた。まさか本当にあいつらを捕まえられるなんてな。逃げろって言ったのに、どうして逃げなかったんだよ。何を言っておる。我らがそなたを放っておくわけがなかろう。もう何も言うな。そんなに食いたいなら僕たち三人をまとめて食うがいい。たとえお前の腹の中に入ったって僕たちは屈しないからな。ナムナム、レボンゾンフォン。食べないだの。お前らは何かの美味しい食べ物が幽霊になったやつなのか。イットもなんでずっと黙ってるんだよ。こいつらなんか見覚えがあるんだよな。あ、鬼バーバが見せてくれた妖怪百科に載ってたやつらじゃねえか。ヨーコとカッパ、それに一つ目小僧だ。そうだろ、こいつら妖怪だぜ。ようやくわかったか。おいら一目見た時からわかってたぞ。あんたは鬼だよな。気性が荒く底知れぬ力の持ち主で、見かける妖怪すべてを丸くこねて食ってしまうっていう鬼だ。This lie。そんなデタラメな噂、一体どこの誰が流しやがったんだ。それにお前らこそずっと人をたぶらかしやがって、一体何の真似だ。俺様は見たぞ。お前らがこっそりこいつの後ろをついて回って、いろんな変なものを出しながらこいつを脅かそうとしてたのをな。お前らの仕業だったのかよ。人を脅かすつもりはなかったんだ。俺らたちはただon peut peut-être vous aider. 本当か？怒ってないのか？さっきは何回も脅かされたけど、どうやらお前らもわざとやってたわけじゃなさそうだしな。とにかくまず理由を聞いてから許すかどうかは考えるぜ。実は我らは祭りを開催したいのだ。妖怪たちが主催し、人も参加できる祭りを。